Pinia bangke nilinali tumafan PM Kisan 14th Installment release adet mate labangso details sinali tum hanang than pachini ponikpo la penali tum video ki chengpen ki jut anlang ikon la lopul nali tum details salam bange chini ponikpo tangte aprang se kardom kadukawe karbitich 2.0 YouTube channel long kelangara do ana fans tame la penali tum jongsi kaching hon la pen ka support do pulote nali tum labangso YouTube channel labang kenali tum subscribe igon lapen subscribe ik popusening thepon lo lapen adung hestame belarjan theglo ing hodak stame nali tum ber ponek denon lalapule monon pinili ajara sonle labang so YouTube channel long upload pon stame nali tum mobile long an notification nang le penali tum berta kachini da pranya fanlo tangte pader depen pen mate pathiek pen labang so PM Kisan 14 installment APHUTHAK le lang polonang lapen chithan polonang Dak chithan polonang komantua det silabangso PM Kisan 14 installment a payment bang kilong ikima matinang release ikima labangso det apor lapen kadoka vi details non lang polonang aprang sinang litum pmkisan.gov.in labangso website labangso video description long stame long igi lapen litum stame labangso a website long waing polote mate lalo nalitum jong sina humri gi pulte link bang video description along sido iglo labangso dim nalitum berpen nalitum atheng nus tambe na sonar jana chiklang ikpol lapen dake dam tang 13 installment bang 27 February 2023 sile release pono lapen non 14 installment bang komantua det malabang nalitum la so video ang bong molam kalte kijut molam thek ponlong ikpol lapen non dak prabjin pen jak chithan pono nang copy paste non manili non nang than poni lapen nalitum jons na anta KYC complete pilang pule dam pen KYC nalitum complete dabingol lapen nalitum IPP bank khui ingpudam ikon mate Indian Post Payment Bank labang so bank la penalitum ingpu igdet pula so bank account pen Aadhaar card pon pen nalitum tebok het CSC center long dam pen sta menalitum KYC bang nalitum complete dam ikon lalo pulte nalitum 14 installments sta menalitum long pon ikpo la penalitum non dak jong si new registration nalitum online apply igi pulte non ta dak online apply option bang do igalo la nalitum dak ber pens tame nalitum offline dia ikta online apply ikme online ka apply ya fan pulte nalitum long le photo bang la nang igvek po la pen nalitum ang ton documents dak penang an dak documents bang ke hanga sonong ola nalitum offline apply lo pulte nalitum an documents bang nel stame nalitum ning hang offline online apply stame nalitum dakpen apply pon ikmelo jongs nalitum mobile pen jongs KYC claim pulte nalitum la KYC option to do iglo labang so dim ber pen stame nalitum KYC ba claim ikmelo la pen beneficiary nalitum status jongs chilang igite da beneficiary status dim ber pen stame nalitum beneficiary status chilang melo la pen beneficiary list non 2023 long koma ma men sigi doma ave ma labang tan nalitum labang so beneficiary list long ber pen stame nalitum download pon ikmelo la pen nalitum jong se PM Kisan long amen chokik e pulte non da option da add pon ikalo name correction as per Aadhaar nalitum Aadhaar card pen sta me dak nalitum PM Kisan long ke do men labang nalitum dak pen pachok ikmel hala pen dak penang an updation of cell registration farmer nalitum ajada sonsta me non bang update mon ikmelo la dak pen PM Kisan long ku PPC ki chok chema labang ke nalitum correction me iglo tang non kache thandam ning abang ke la 14 installment abang ko mantua det mate tarik sidak chithab ikima labang so puthagle chithan pon iklo nang ke dam tang 13 installment bang nalitum la screen along thek ponong ikpo honorable prime minister has released the 13th installment of the PM Kisan scheme on 27 February 2023 lesson on 14 installment do iglang 14 installment along bangke kan ansin chithabi malata lang pon iklo nang tangte pang cheng pon lo nang 13 installment ke dam tang 27 February molam dak release ponos ta menon bang 14 installment ka release ponia de labang ke April lapen July chiklo molam ang bong molam sa release pon post ta menon dak ke chini ateng polote labang so 14 installment la ke chithabi gi labang ke la me chiklo third week molam sidak chithapon ikpo nalitum last along thek ponlong igi nil nampik lang pon ikpo nalitum afan
nang itum na thekpon lang third week of May 2023 la ansi dak accepted payment release date lo labangso achiklo labangke nang itum la 14 installment bang nang itum account nang nang chathabik po la penang itum stami long pon ikpo asin nang itum labangso video kan ma share ego karbeng long rat stami pachinik nang lapen palang iknang lapen nang itum jong si na antala PM Kisan jong se ali chu endoni pul nang itum prabjin pen apply don igon akimi lapen ke apply bang ke offline online process tado la penali tum jong si ke apply tanglo la penali tum amen du pulute prabjin penali tum Indian Post Payment Bank las bang so bank bang nali tum input am det pen Aadhaar card pen las la bang so bank account number pon penali tum te bok het CSC center long dam pen stamen nali tum EKYC bang complete igon la jong si complete iglo pulte nali tum claim iglo pulte EKYC claim iglo pulte nali tum la bang so le bang ke long don ikpo la si pinia video long mani la pathek pen la ansi kangton iglo la sipina puthat ka prega video long le chitong thunang lapen ning thelo na litum subscribe vek pula sob labang so YouTube channel labang ke ni ning thelo lapen video ta na litum share ik popusi ning thepon tangte do methak me ka do ka ve Carbitich 2.0 YouTube channel long kilang ara do an panstami nilhin pen kardom.